เชียร์ฟนาติกถ้าทัวร์นี้ผมเชียร์ G2 นะ to come through as well on the same time here. Now look at your crystal ball and tell me what comes next as that Nautilus appears to be locked in. Exactly. So there's two ways you can go about this now. You can look to secure strong solo laners when Seer and Galio is still up, or you can look to match the bot lane that you know that you're gonna get banned out. So the likes of Misfortune, the likes of Aphelios is still up there. And Raze is also one of these players that have been playing this Aphelios in the past. If you decide to lock in the Nautilus, Pesky will run into what Fnatic wants to do is shut you down. Even paired up with the Aphelios, you can actually play aggressively. If you hit a Princess Bite, there's a Saffron Q on the Aphelios. You just insta-stack up that stun, and you kind of get a kill lane going for you as well. So I'd actually love to see them just try and match it down there because it gives you something to do in the early game, but you also have the scaling aspect, so you don't have to be too stressed about making the early game work for you. Man, wouldn't that be crazy to watch Raze taking on upsets? I'd love it. Hopefully, working out. A couple seconds left. Yeah. Yes. It's gonna go this direction. Why do you like Tristana? So I really feel like Tristana is one of these champions that I hope would be played more and that we would see more going into this tournament. I know some of the Eastern teams actually still rate this champion very much, but the Q buff she had, where 10% extra attachment was added from rank 1, just really adds a lot to the firepower. Usually, you would not want to see paired up with a Braum. You want something that's a bit more kill heavy. But either way, I'm happy to see it, and I think this is actually a really underrated pick right now that I believe we'll see more of. เอาให้อยู่แล้วก็ค่ายตายแต่อันนี้เอาบรอมที่มันใส่เป็นสีมาเล่นกับแครี่2ตัวเป็นทิซาน่าด้วยแล้วทิซาน่าเนี่ยไม่ได้ทำให้สแต็กรอบติดเร็วขนาดนั้นอาจจะได้เปรียบในเรื่องของระยะแล้วก็ดาเมจช่วงท้ายแต่ว่า He's 9-0 on their champion this summer, so another great ban away. How do you see these drops now starting to shape up? Because we've obviously got that Graves locked in. And we're looking now for Razork's jungler in this next phase. Yeah, how many champions do you think you can say for Chief that they have 100% win rate after having dropped one game over the season? It counts. I mean, when they, what was it, 19-1, 20-1 this summer? I can't remember the exact number of wins. They only dropped that one game in finals. Yeah. You have to call me up the stats, don't you? I mean, it's your You know I love my quick stats, dude. And I love that you're supporting me. ตอนนี้เขาต้องพูดน้อยแล้ว Activating it because often the brawl. It's like frenemies. I love the thing we got going here, Trevor, as well. So, all right. กะจะเอาระยะเล่นเลดเกม Second ban rotation. You can clearly see a lot of top laners are getting taken away here. ทิซาน่านี่ก็ก้ำกึ่งนะเลดเกมมันก็เก่งแต่ว่าจุดเด่นของมันเลยคือการเบิร์ตต้นเกม You're looking for a jungler on 4 anyway. เบิร์ตต้นเกมมันโกงมาก And then you'll counter pick on 5 instead. So Fnatic right here, they're just trying to take away all the good stuff you can. Having Trundle อ๋อเมาใคร is a bad thing. And yes, มาแล้ว to see. So I had a bad read. My crystal ball, I put Maokai to be one of the most played champions. I really โอ้เมาใครอะเก่งมากแต่ไม่ยอมหยิบกันนี่เกมแรกมาแล้วครับเมาใครไม่ได้ผลในการแข่งขันมานานมาก Now to clarify, when you said a bad read, we talked a little bit earlier about how สเวนก็ could ผ have ม been จะ a high ชี้ price. We ส didn't ปอ see ร์ it for the first 4 games. Let's see whether or not Wonder can pop off on this pick, show off the capabilities of the tree, and let's see how it adapts over the course of the next few days. The answer from Chiefs. Swain is secured, and we're looking for the last บอกใครไปไหนไปป่าหรือว่าไปท็อปเลน Also allow Razork the ability to pick something that can potentially slow or stop this Gwen Swain combo. I hope we get the funny interaction there is with Gwen and Maokai. I won't reveal to you what it is, but if we see it in game, I'll definitely call it out at the same time. And this is where you kind of can keep the flex going now. Razork, if he actually has been practicing that Maokai jungle, or if this was a takeaway where they just wanted Wonder on a facilitator on the top side, seeing as you already have a bot laner in the Kalista, you know you want to play for. ที่ดูหนาวๆนะครับผมหนาวครับผมเปิดแอร์แรงเพราะว่าสิ่งที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ที่หน้าผมสว่างขนาดนี้ได้เพราะผมเปิดไฟศัตรู2ตัวเว้ยแล้วผมปิดไฟศัตรูให้ดูนี่คือสภาพเมื่อไม่มีไฟสตูดิโอใช่ครับแม่งมืดผมก็เลยต้องเปิดแอร์แรงๆแล้วก็ห่มผ้าเอาไม่งั้นผมจะร้อนเกินมีย้อนหลังไหมครับย้อนหลังตัวนี้จะไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะแต่ว่าใครที่มีลิงก์ก็สามารถกดเข้ามาดูย้อนหลังได้นะตัวคลิปนี้แต่ว่ามันจะไม่โผล่ในช่องไปดูถ้าจะดูเนี่ยต้องไปกดลิงก์ในเฟซเอาแล้วก็เดี๋ยวผมไปตัดไฮไลท์ไม่ไฮไลท์ตัดแยกเป็นเกมอ่ะแล้วเอาหน้าตัวเองเนี่ยไปใส่อยู่ในฟีดแยกเกมแล้วลงให้
kind ก็ of จะได้ find ดู that moment สะ to ดวก get สะดวก back กว่า into the fight. Do you think this composition will unlock Arthur to dominate ถ้าไม่ชอบ on ฉี the ดสเปรย์ลงคอลอง international ซื้อน้ำผึ้งกับมะนาว stage มาไว้ชง in a similar เดี๋ยว or ผมจะไป comparable ซื้อ way มา to what he's ห done ลัง in the เดี๋ยว LCR? หลังเรียนมหาลัยก่อน It's not fully that. I think they could have gone harder in it, and there was also easier in the past for them to do it. คอมนี้ฟนาติกจะได้ปล่อยให้เลทเหร Chief อ would be the team that would pick the Lucian ว่าไปเลท Mami, อีก and ฝั่ง then ก็ all of ไม่ a ได้ sudden น่า you ก would ลัว just ข have นาด your นั้น bot lane be able to move all the time, or they would be the one with the Kalista and they could move all the time. You don't have the same kind of things where you're able to move เมื่อ instantly. กี้เมาใคร But ถู he's กไป playing the วะ Graves. ดู He's ไม่ทัน playing เลย into Lee Sin. ดูแชท That's still very good for the side of Graves, and he's great in this meta right now, as we've already seen so far in the tournament. Oh man, I'm very interested to see how well เมาใครไปท็อป Chiefs will ปะ perform as well as เมาใครท็อป Rocksmith ลีซิน as well as Fnatic look in their second game. EU's already 3-0, Lee Sin looking to ป่าว make ะ it 4, and the Chiefs from the LCO are looking to shut them What? We should make it 3-1. มาได้ยังไงวะ To take this one. I'm really feeling this region. I mean, You want to hold the thought, because if you're at home, make sure to grab the exclusive very NASA's much wow emote from Prime Gaming by connecting your League of Legends account with your Prime account. I call Nessa Susan. Do you know why? because it's backwards. Yeah, that's right. The oldies will know it. I feel like the newbies will know it too. ฟนาติกโยนไหมฟนาติกไม่โยนนะฟนาติกถ้าเทียบกับแมสแล้วเล่นนิ่งกว่าเยอะมาก I've been seeing that the entire day. No, that's a lie. I've been seeing that ever since we got here. For the record, me and Trevor, we're extremely jet lagged. We really haven't gotten to the point yet where we're over it yet. So if we go a little off the rails, ฟนาติกคอมก็ดูบาลานซ์ดีแต่ราสฟอลกิบลีซินนี่งงๆเว้ย So เมาใครวันเดอร์เนี่ยวันเดอร์เป็นคนที่เล่นท็อปได้หลากหลายอยู่แล้วผมว่าเมาใครอาจจะไม่ได้แปลกขนาดนั้น Was in the 2022 spring playoffs. All time, he's got a 60% win-loss on the champion, so we've not seen it this summer. And I'm interested to see how ทีมมัน well เลดเกม Rozov แบบ is going to match up โคตรเลย against Arthur, because we've แต่ talked เมาใคร so เฟดรัด much นี่แปลกว่ะ about ทำไม the ทำไมเมาใครเฟดรัด impact วะ Arthur has for Chiefs. เมา Because ใคร both สิ่ง junglers ที่ตกใจ starting คือ the หนึ่ง top เมา half of the ใคร map, สอง so we'll be คือ a little bit late to lane there. ลีซิน definitely. สาม I think คือ it's บอม interesting to สี่ see คือ how พิ they'll จารณา be enabled by the laners. มี And อะไร I ให้ think ตกใจ also เยอะ for the นะ side เก of มนี้ Chiefs, เม it's ตา very เวิร์ hard ถื to อว่าค่อน find ข้างหลากหลายเลยถ้า where ดูจาก lanes เพล will ง move, ตอน but on นี้ the Lee Sin, you're quite นี่ถ้า often เป็น look กรุ๊ป to สเตจ get เม that น little เซน six น่าจะ and see if you หนั can กกว่า start นี้ to commit some plays, especially when you're playing into the Graves. You don't really win those skirmishes if they suddenly meet up. So I think from the side of Arthur, นี่มาแล้ว mess around with Razov as เอ้ย much ลื as มเปิดเวลา possible. ว่ะแป๊บนะ That's great. And honestly, ไอ้ another สาม thing ไอ้ I'm สาม always อัน really แยกกัน almost นี่มาอี willing ก to แล้ว give Jojo down here a little eagle to a bonus point. The fact that we have this is cool. I like this. I love the tri-lane camera. We saw the engage there from Rux, getting that dredge line onto Aladoric and getting a little bit of chip damage. Humanoid and Wonder, on the other hand, they've been bullied and pushed back once again. Rux and upset going in. The exhaust and the cleanse popped. ผมไม่ไว้ใจนิสกี้เลย to safety in the rainbow and pick up the เดี๋ยว kill. ดีเดี๋ยว Two จริงๆนิสกี้เป็นคนที่เล่นไม่ค่อยนิ่งนะ summoners แต่ว่า for ส two. กิลเพย์เก่ง Bullied by the snip snip. Yes. ก็รอดูแล้วว่านิสกี้จะเป็นยังไงต่อทำวอชปาร์ตี้ถึงไฟนอลเลยไหมครับ น่าจะถึงนะ ก็มันก็น่าจะดูทุกรอบอยู่แล้วอ่ะต้องดูวันคือหลักๆเลยอ่ะวันที่ผมจะไม่มาหรือผมจะไม่ทำอ่ะถ้าไม่ได้เกี่ยวกับสุขภาพก็คงติดเรียนมหาลัยหรือติดงานภาคอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆงานภาคที่มันทับอ่ะผมแคนเซิลไปแล้วพยายามไม่จะมาวอชปาร์ตี้ให้ได้เยอะที่สุดแต่ว่าถ้าติดสอบของมหาลัยกับติดเรียนอันนี้มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็จะมีบางวันที่ไม่ได้มาแต่ถ้าวอชปาร์ตี้รอบเวิลด์ถ้ามีอีเวนต์อะไรเกยน่าเชิญไปเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งหรือมีอีเวนต์ที่ไหนจัดแล้วเขาเชิญผมไปเนี่ยอาจจะไม่ได้มาแต่ว่าถ้าตอนนี้นะสำหรับตอนนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะมาเราถึงรอบไฟนอลทำยาวเลยหาคิวอาร์โค้ดมาแปะบนหน้าจอไหมเผื่อช่องแชทอยากสมทบทุนเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมแปะให้วันนี้มันขี้เกียจแล้วก็อยากทำให้มันแบบดูดีหน่อยเดี๋ยวทำระบบไอทิปมีแล้วก็ถ้าใครอยากโดเนทมาตรงๆเลยถ้าอยากสนับสนุนจริงๆเลยนะทักเข้าไปในเพจก็ได้เดี๋ยวผมส่ง QR ให้โอ้ยโดนกดดันหนักครับแล้วเทมโปมาทำให้ไอหน่อยลุ้นโดนชุดใหญ่อยู่คือทิซาน่านี่เอาเลยเท่าเทมโปนะไม่ได้เป็นเทลเบลดเน้นยิงระยะยาวมากกว่าเบิร์ดระยะสั้น Despite the fact that Tally was pushing into him significantly, Humanoid was doing a very good job of
picking up those creeps underneath. The rocket jump away to โอ้ safety. ดึงมาสวยตรงกลางโดนได้แก๊งฟรีอาร์เธอร์นี่แต่ว่าดาเมจน่าจะปิดฮิมานอยไม่ลงนะ Backwards, Arthur stepped in. Here comes Razork from the side. Humanoid's held onto that flash and is literally able just to walk away. Not enough damage from either, and fighting into the minions, so hard with Grave. Definitely, but you see the setup that works there with the Swain as well. It's super easy to land and never move, and also at the same time, at least one Dark Harvest stack was picked up by Arthur, which of course will exponentially grow over the course of the game. We talked about wards to have intel for Wunder, and really good wards coming out here from Razork as well. วอร์ดฉลาดมากวอร์ดนี้ได้ข้อมูลของป่ารู้ CS รู้รูทการเดินเลยแล้วคราวนี้เล่นล่างเล่นสบายเห็นตำแหน่ง Yeah, there we go. Humanoid teleports there back into that middle lane. And we're sitting at about 5 minutes in. Chiefs haven't been able to find any of those opportunities that we've come to know from the LCO. Not without trying, it must be said. Keeping my eyes on Arthur once again. โมใครออกแทงนะ Step back into his jungle is ก็ going ต้อง to อ clear อก out those แทงแหละ chickens. ไม่มีลอตอัปเดตให้ออกแล้วแม่งเอาออกไปแล้วไอเทมหลักมาเอาใครเนี่ยลอตอัปเดตเนี่ยได้เวทได้เลือดได้มานาสายสกิลแล้วรีเจนเลือด Oh, you most definitely have to. Aladoric goes. He โอ้ caught โอ้ out. โอ้บอมเจ็บบอมเจ็บ Booped on the head. Aladoric. Continues to get chunked down and not going to chase further. Seems that the Empire puts some damage down, but there's just not enough burst from Razork this early on. And both teams, just fishing, trying to force an error, not being able to complete it. Yeah, the boop's not really doing that big of a Nope, damage with it that. never does. Yeah. It never does. It's not really that big hammer you're looking for or anchorage to get. It's more like the one that makes squishy noises at this point in the game when you finally hit it. It's those squeaky children's exactly, toys. exactly. Now, both junglers are down on the bot side, so depending on how they โอ้โห really ดึงพลาด get ว่ะ this one to play out with, we could see a play coming through. And yeah, Arthur. ผมว่าเมื่อกี้แม่งถ้าเป็นทะเลแซงแม่งแฟดออโต้แน่เลย So happy that Dredge แม่งไม่มีอ่ะมันแบบว่าดึงเฉยๆนะแฟดออโต้ดึงที just หลัง as he stepped forward, the rocket jump got raised away to safety. And that top lane CS difference is now becoming less and less significant. โดน He เบิร์ด works ชุด through ใหญ่ down the ครับ Chaos โซ Storm, เวน continues ต้อ to งแฟด tick เล away, ย forces the flash. วิกเตอร์ He's still เมื่อ got กี้ a ติดเฟิร์ส significant ไต lead ด้วย in ได้ the เงิน lane. เพิ่ม Gonna มาห be น่อย very, very happy with that trade. First time Humanoidมันแรงนะ this Victor has really been showing ออก up. เก And ม I จาม think เข้า that's ไป great to see when ระ he's เบิด had เข้า so ไป much ใส่อัพเซต criticism เลือ over ด the โล course มา of แต่ their ว่าติด praise. Three, stand up, upset's Still- able to skip still it, a still bit. got flash, They still got haven't cleanse, fallen, Razork, Sonic Wave, as well as the resonating strike, and dashes back to upset, pops the shield down, don't want to step into that end of the line, so much damage can come out. Yeah, and we talked about the action that might happen on the bot side. This matchup as well is just so explosive if it ever really connects here. Ooh, good gravity field as well from Humanoid. Use the Sith Lightning, Tally's not going to be able to do more than that. But there's a lot of trading this game, Gulborg. Almost every single lane, and once again, we take a look top. One's going to use that Bramble Smash. Are you a little bit surprised by this in terms of just how much poking and trading there has been, or No, did you expect it? I'm really not. And once again, it kind of speaks to how Chief is looking to be aggressive as well. Fnatic was one of the most early game driven team in terms of a gold lead they acquired for themselves with 14 minutes. But Chief is looking to be an explosive team as well at the same time. They can really not be underestimated. So I do like to see that both junglers are mimicking each other. They're looking for the same place. They're really not just looking to back down in this game. No, they're not. I mean, เก I'm ม going to put นิ่ง some numbers to 8 this นาที again, ไม่เฟิร์ส actually บัตร meaningful ones, so I don't think I can call them quick stats. นิ่งจนง่วง In a อ่ะ second, actually, because Razork, Kenny Taxi over W to Wonder, and the Q and the minis he's holding on to it. There's no บวกหน่อยไหมเพื่อน for Chiefs. มาติดบางทีนายก็นิ่งไปนะ There, so a little bit aware. So you're aware Gwen can be immune, right? Yes. Yes, so if you put down the immune field and Wonder's trying to W, if you get out of range, the W just cancels from Maokai. So it's one of those things where it's super slippery locking this champion down. Even It feels without bad the as flash. Maokai and มึงรี Bio. สิตแม่งจะเล่นในเมตานี้ยังไงวะ difficult. 8 minutes in, and it ตัว looks ต้น like เก a มเลย little ทำ bit เก of มยากมาก shenanigans around the Rift Herald. But I mean, like, else, for Chiefs, 64% of the ถ้ามาติกได้เข้ารอบแบ่งกลุ่มเลยแทนจะกลับมาไหมหรือว่าเขาให้สำรองยาวเลย ถ้าให้เลแซงหายจากอาการโควิดแล้วก็จะกลับมาแข่งต่อทันทีครับ ขึ้นอยู่กับว่าหายเมื่อไหร่ หายปุ๊บบินกลับปั๊บ บินกลับมาเทสผลเป็นเนกาทีฟคือแข่งได้เลย เหมือนอัพเซตเนี่ยผลเป็นเนกาทีฟแล้วบินมาวันนี้เลยทันด้วย They've paid a lot of attention to Arthur. They've spent a fair amount of time in that bottom quadrant of the jungle and made sure that they couldn't be surprised by him. Oh, but you definitely have to. And now with the movements coming through as well, no AD carries have moved up, but there's 4 members trying to get their way into the Rift Herald. Humanoid is a little late. โอ้อินเซมูฟมาดึงสวยงามมาก แต่ว่าเปิดเดมอนแฟร์มาวันนี้ไม่ไหวนะเด้งเลื่อนไม่ทัน
ได้คิวแรกเฟิร์สบัตตัวของฮิวแมนนอยตัวเก่งเลยด้วยฮิวแมนนอยได้ฟาร์มเยอะ CSD ได้คิวเฟิร์สบัตอีก That's the thing. That can still be worth for Chiefs in the regard that they can use the Rift Tail to really pick up a turret if they find the โอ้ correct โห play for it. But อันนี้แม่งอิน Brave เสร็จ Wave มุก Raz เป๊ะ could just เกิน move and doesn't even have to รู้ว่าไม่มี connect to the แฟลชด้วยวะเนี่ย Just find a way to tax it to the minion. No flash แต่ว่า from จ่าย Aurelia, แฟลชฮิวแมนนอย which นี่ is อาจจะ credit เอ to อไปนิดนึง Humanoid who's able to fast that by himself in an เหมือน isolated แกรีบอะแกรีบแบบว่าเอาให้ตาย There wasn't enough damage between Razork and Rux to pick up the kill without him getting there. Razork was running a ไม่ little จ่าย bit แฟลชเป็น low. โคตรโลภเลย Fnatic had that under control. First blood secured, 1300 เขาได้ลิฟต์ไปด้วยใช่เขาได้ลิฟต์เพื่อล่อไปอันนี้แหละที่ทำให้ฟนาติกไม่ค่อยคุ้มขนาดนั้น ตอนนี้การเงิน Fnatic ก็นำนะด้วยสกอร์คิวและ CS หลักๆเลยคือตรงกลาง ไม่มั่นใจว่าการหยิบ It definitely is, but ส it was เว always น gonna เนี่ย be like that. Once again, Tally มั่น is ใจ such a มากแค่ไหน individual, like, man coming through to really เพราะว่า gap in the mid lane. CS He's there คุม to ไม่อยู่ assist his teammates instead. แล้ว He's ก็ the ตายด้วย facilitator of this roster that allows players like Arthur to get aggressive. But I will CS say ตามเยอะ though, so far in this game, a lot of it is going to come down to control as you're mentioning it, and moving into this 10-minute mark with Umbral Glaive being finished from Arthur, they're actually going to be in a position to take really good control of the map just due to the fact that you're playing against the Lee Sin, which means that the enemy jungler won't take sweeper. Because of that, they're not going to be able to take care of all the wards that a jungler usually would. And that may also be a reason that Arthur can sneak his way into here. Remember, he's got Umbral Glaive, so if that's not pop, he knows he's not on Vision. Can Arthur actually help his team? He's got that collateral damage unlocked. Looking at the minimap here, mid lane is pushed into Tally, so Humanoid can respond. Razork started this dragon off, but Upset and Rux. โอ้โหกลางเนี่ยมันโดนกดดันเว้ยพอวิกเตอร์มันมีของมันกดดันเหมือนกันทนด้วยกันโคตรเก่งเลยพยายามแม่งไกล Pushed out of lane by Humanoid, who's having พยายาม a แม่งไกลมาก stellar ออก opening ไวมาก to ไอเท Worlds. ม Not only is he having a great ได้ day, เรียนรู้ reminder แล้ว here, Fnatic playing with that sub. They're in their 10th world appearance. Highest of any นี่ organization. อยาก and now เข้า they're มากยก looking 3 to ยก kill อีก that 3 sub. แล้วดาเมจมาลิซินแต่ไม่พอเพราะว่าเป็นคาลิสตาแล้วโดนสวนตายเลย โอ้ดาเมจไม่พอครับแต่วิกเตอร์มาแล้วโอ้สองแฟลชเขาแข่งกัน 12.18 ครับแพทที่ใช้แข่ง 12.18 น่าจะเป็นแพทที่ออนไลน์อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เราตอนนี้นะมิดโดนกดหนักมากมิดดิฟเลยครับอันนี้คือมิดดิฟหนักเลยครับมิดเลนเอาฮิวแมนนอยไม่อยู่ฮิวแมนนอยฟาร์มฟรีวันนี้ฮิวแมนนอยกดวิกเตอร์มา2 รอบคุ้มเลย And this is a little bit of what we have seen from Fnatic this summer. They อั have นตี not สวยวิกเตอร์เมื่อ prioritized กี้อันตีสวย at ได้ all. 2 แฟลช Razork คุ้ม started that dragon, which was kind of how the shenanigans played out before the engage on the bottom lane. But Fnatic have prioritized Dragon over the Herald all season long. You'll see on the minimap there, Razork looking to go behind the pit before Rux engages. Yeah, but this is why you pick the Braum as well, right? Yeah. If you ever see Rux get aggressive, you hit him with that Winter's Bite, and you get aggressive yourself there. Good counter response coming through, but I think it's a really crucial buster shot that comes out of range. He hits 2 people with this one, and Razork just gets isolated. He goes in for a Warthog to try and secure a kill, but no kick is available any longer, and you're just there to be left out to dry. And Humanoid now finding himself 1 versus 3, goes down to Tally and Arthur, comes back with a counter response from Chief. Exceptional play-by-play, young man. No flash available, no Chaos Storm. So the Chiefs have มีข้อมูล found ว่า their วิกเตอร์ไม่มี bite. ส They เป got ล their second kill. The goal difference is literally ก็เลย insignificant at มาเอาเลย 500 right now. And Shelly's just been popped, gonna start to ปล่อยลิฟต์ด้วย charge up that boot. แจกเงินไป Levi will spot ตรง out กลางได้ Razork. เงินฟื้นไปเยอะเหมือนกันนะครับ Get the เงิน goal ห่างเหลือ before 1,000 เดียว those ละ plates drop. สำหรับ And เล now น it กลาง seems นะ it doesn't matter แล้วก็ that ลีซิน Gold's เกิด defense ด้วย has ไม่ลีซิน nobody เกิด surprised. เกรฟเกิดด้วย Two เกรฟได้ and a half. 5,000 Yeah, definitely. And this Game is the guy you รวย need กว่า to be wary Humanoid of every time as well. Like, you need to respect this guy throughout the entire tournament. My goal after today's broadcast is next time there's a Twitter poll, โอ้โหผม it's ถาม more ไม่ than หยุดเลยว่ะ 15% that Chiefs get. Like, get them up to at least 20. Goldberg, that's not up to you, my friend. It's going to be up Yes. to Raze. It's going to be up to Chiefs. It's going to be up to them putting up a fight. Right now, Raze is getting chunked on and rendered down. Very well played there by Fnatic. I'm willing to settle on 19. Okay, plus 4%. That's what we're looking at.
More than a As long 30. as the stonks are rising, I'm happy. But Fnatic, That of is more course, than a เห็นป้อมดาวแล้ว increase on the original. หลังจากนี้เป็นการเดินเกมเพื่อไถป้อมแล้วนะครับชีฟเนี่ยได้เทอร์เทรดไปเยอะกว่ามากเลย 1,120 โก Look at this, by the way. 7 turret plates secured, 1,100 gold here. เพราะว่าได้ลิฟต์ด้วยแหละ แล้วก็การกดดันจากท็อปเลนนะครับ คือเขาหยิบมาใครมาบลายพลิกแล้วเจอเกวนอ่ะเกวนมันชนะทางอยู่แล้ว This is exactly what Amalkai wants to do. There's no surprises. You were excited to see it picked. We didn't really care about it in the laning phase, but where do you want to see Wonder starting to get involved? They got that TP up, starting to look at the first half falling not too soon. that's the neat part. You never really had. ได้เห็นสเวนในแข่งแต่ว่าเจอวิกเตอร์ตัวเก่งฮิวแมนอยครับ That's what you want. Like he's never ผ gonna. มว่าจริงๆชีฟน่าจะมีข้อมูลอยู่แล้วว่าฮิวแมนอยจะหยิบนะ น่าตั้งใจหยิบมาชนด้วยตัวเองเลย It's gonna be great. Just wait for it. I don't have to explain myself. Wonder. แล้วก็เอาฮิวแมนอยไม่อยู่เสียห่าง40 ตัวแล้วน่ะ เงินหน้าโดนทิ้งเป็นพัน It's a late one at that. 14 minutes, almost 15 minutes being picked in. So if we do go to that late game and they want to keep the stacking going, we might be here for a while. Nobody was allowed to leave lane. I mean, it's just they're constantly punching and jabbing one another. So there was no real opportunity for that to work out. But this is a good sign for Chiefs. I mean, the first 10 minutes started to feel like Fnatic had answers. But after that engaged bottom, after picking up a couple of kills, the Rift Herald, the Dragon, Chiefs are now setting up for a potential game. Flashes available for both Rux and ใจร้อน Upset. ไปหน่อยนะนี่ไงโดนสวนเลยครับเพราะใช้ล็อกจำไปแล้วแล้วตัวเองเนี่ยไม่มีแฟดแต่ว่าดาเมจไม่พอ กดเล็กซอสกดเคนล้างมา โยนใส่เทียน่ายังรอดอยู่จุ๊กไม่ไหวชิวโบเด้งแล้วด้านหลังทีพีมานี่เก็บหมดเลยครับได้ชัดดาวน์ด้วยวันเดอร์ตายแต่ว่าเหลือคนเดียวดาเมจน่าจะพอในการได้นะโอ้แต่อันนี้ฟนาติกตัดสินใจดีกว่าครับชีฟอีสปอร์ตโคตรแครี่เลยแหลมเกินเมื่อกี้แล้วก็จับไปโดยที่ไม่มีไฟแล้วตัวเองโดนสวนโดนจับตายพอแครี่ไม่มีพื้นที่ยิงก็ดาเมจขาด And once again, huge credit to Rox. แล้วสู้กัน4 ต่อ 5ด้วยเพราะว่าเลนกลางไม่ได้มาซ้อนแต่ดาเมจสู้วิกเตอร์ไม่ได้เนี่ย Oh man, he's gonna find the gravity field stun as well. Demon Flare charged up. Tally is getting the healing back, firing out the Sid's hand. Here comes Razor, Sonic's wave as well as the resonating strike. โซเว่นหลังวิกเตอร์ใช่วิกเตอร์อยู่ก่อน And I think ถ้า that จำไม่ may ผิ be ด one นะ of the biggest caster curses เนี่ย of เขา the เบ็ day. ดนะเนี่ย I was just ฟนาติก praising เบ็ด the first แล้วโดด 15 เข้ามาใน minutes มุ of มที่ตัวเอง Chiefs. ไม่มีวิชั่นด้วยเห็นป่ะพุ่ม2 พุ่มด้านหลังอ่ะแม่งไม่มีวิชั่นเลยแต่มันก็โดดเข้าไป Fnatic really get a bigger force. Oh, we're right back Right in. left, too. That's a goodbye, Humanate. Didn't get a chance to breathe. No, that's perfectly fine. I'm here for it. In my opinion, some of the games earlier today a bit too stale. I like some more action in there. So Chiefs and Fnatic really delivering, but with Humanoid now going down, despite having that teleport, that should mean that the Rift Hell should go over to Chief instead. I mean, really great highlight here from our graphics and stats team. Upset 3-0-1 on that Callista. He has been the late game insurance for a Fnatic as Rux is going to use that Spider Nautilus to dredge line to the wall. When stepping forward, throws out the needlework as well as the second, and the Herald was secured. The thing I want to ask, as now we're moving into the stage of the game, 2,000 gold up, in terms of team fighting, it feels as though Fnatic's comp is a little more straightforward to my eyes in this one. Yeah, but it's also the intricacies how they work against each other at the same time, right? Because like, even if you burst the Gwen down a little bit, she's going to heal it up a little bit. She's going to be immune at the same time. You're going to have a Braum that can kind of facilitate you. It's going to be very extended team fights. Healing reductions in this game is going to matter a lot. เกมนี้ที่เป็นดีกว่ากันฟนาติกครับ Keep an eye ฟนา there ติก on ดูดี if กว่า that ใน item ระ is ยะ actually นี้ secured. เป็น And I ทีม think ต้น for เกม Chiefs, I really wanna 3 see ตัว their เลย positioning in team fights. แล้วก็มี Maokai, วิกเตอร์แบกเล Victor, ด and Nautilus ซึ่ง press วิกเตอร์ on. ของฮิวแมนอยไว้ใจ Members are ได้ going to die. แล้วก็ Tally เกมนี้ tried to use that มิด death ดิฟ hand, ชัดเจน but มาก Humanoid Wonder มิดเลน literally โดน just stunned. เละเทะ The เลย amount of CC is, as an Australian caster would say, disgusting. You gotta love the tree. Yeah. Yeah, there it is. I Really mean, just you easily set definitely it love up. เด็ก I เกมยังไง love ฟ that นาติก tree. ก็ดู Now, ดีกว่าครับคือผมให้ดูดีกว่าด้วยสกิลเพย์เลยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วชีฟอีสปอร์ตในเลกเกมก็ถือว่าดูดีใช้ได้ Vision is spotted by Arthur, and they're gonna continue the ถ้าแบบ fight. They นี้ do have that Rift Tail as well, and ต้อง despite it being flanning ดุ in a ตอน 2v1 power right spike now, ช่วงมิด back เกม and ของ swing ฟนาติก so quickly. If you เออ get มิด one เกม take ฟนาติก on the แม่ง top เก่ง side, ชิบ if หาย you're playing on the top side, get two เลกเกม turrets ก็ with โอ Rift เค Tail, พอไปได้ it's back to be dead even. แต่มิดเกมต้องเอาหนักๆหน่อยนะ Look at the fact Tristana, the ถ้าจะเอาให้แบบว่า Great. Honestly, I think they're ชนะ super great ชัวร์ to ๆก็ still have it, and เนี่ย I think กลาง even เกม bringing แล้ว Tristana into เล่นให้มัน the Callista, where โห it's gonna be เงิน with นำเป็น Tristana. หมื่นไปเลย Remember, you ก็ get ชนะ scaling range in the game. The later you get into this game stylistically between the two champions, you become better into the Callista. And at the same time at that, you also just have super good peeling once again with the Braum. I think that's going to be crucial. But you can always just have them as they run into each other 5 versus 5 and see what happens. But League of Legends, the more in-depth
in-depth game, finding pick potential with the Nautilus, just sending rocks in there, pulling them out with the Faith's Call. There's a lot of small things that can happen that can decide the fight, and we've seen it a lot today, even just like going back to the EG game, like Vulcan just flashing in, not having that flash. That was almost the entire game going there. I mean, I think it's the crowd control is going to be so crucial, really for both sides. If Upset is allowed to use that martial poise to hop, skip, and jump around, can run amok on several members of the Chiefs roster. And then similarly, for Raze, if he can use the rocket jump and a buster shot to reposition, they've got the tools. I mean, Chiefs, 20 minutes in, they're only down 2k gold. 8 kills to 4 is a little bit concerning because the Rage Blade is already secured for Upset, so he's basically half an item ahead. Exactly, and the only one still at 2 items on the side of Chief, that is actually Arthur that we've been talking about. But it's looked like Chief, they just want to cross map. โอ้แฟดดึงมาเรียบร้อยพันติเปิดไฟแบบนี้ชนะแน่นอนหลงครับเดินถอยช้ามากไม่มีวิชั่นอีกแล้วนะทีมเล็กอ่ะมีปัญหาอยู่เสมอเลยคือเรื่องของวิชั่นทีมเล็กมักจะมีวิชั่นที่ตามแล้วพยายามจะเล่นเข้าไปโดยที่ตัวเองไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ที่ไหนและสุดท้ายก็พลาดเพราะว่าตัวเองไม่สามารถที่จะถอยออกมาจากโพซิชั่นอันตรายได้ทันทุกทีมที่เป็นทีมไม่ว่าจะเป็นชีฟรีบอร์ดจากโอชิเนียไม่ว่าจะเป็นอิสตันบูลจากตุรกีหรือว่าทีมไหนๆก็แล้วแต่พลาดแบบนี้ทั้งนั้นตอนนี้นะทำไมเอาใครช่วงนี้มันมาเขาปรับสกิลคิวดาเมจเป็นเปอร์เซ็นต์เหรอครับถูกต้องครับการที่เอาดาเมจเปอร์เซ็นต์เลือดจาก E ไปอยู่ที่ Q มันทำให้ใช้สกิลนี้ในการเทรดง่ายกว่ามากเมื่อก่อนนี้สกิล E จะทำดาเมจเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดต้องการอะไรต้องการพุ่มไม้อันติใช้งานยากเพราะว่าอันติมันเคลื่อนที่ช้าเกินไปทำให้ศัตรูสามารถที่จะหลบได้นอกจากจะหลบได้แล้วอันติไม่ยังบังกันได้ด้วยให้เพื่อนตัวแทงบังให้จบแต่เมาใครอะมันปรับมา1คือสกิลเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดพอปรับมาเป็นที่คิวเนี่ยสกิลคิวคูลดาวน์ไวกว่าไม่ต้องโยนสกิล E เข้าไปในพุ่มเพื่อทำดาเมจแล้วคิวเนี่ยโดนเป็น AOE โดนหลายตัวพร้อมกันได้มีน็อกแบ็กด้วยสามารถกลับมาอัพคิวนำได้ปรับอันติให้เดินทางในระยะไกลเนี่ยได้เร็วขึ้นและถ้าเราเดินผ่านอันติหรือว่าอันติโดนเราจะได้ movement speed เพิ่มขึ้น 50% มันทำให้เราไล่ง่ายนั่นแหละหลักๆเลยที่มันทำให้มันเก่งขึ้นมากมันเทรดท็อปเลนได้แล้วอ่ะคือท็อปเลนฝั่งตรงข้ามมันก็ต้องออกแทงอยู่แล้วใช่ป่ะเลือดแม่งก็จะเยอะแล้วเราก็สกิลเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเขาสกิลคิวเราก็จะแรงชิบหายเลยแถมเมาใครนะเวลาหยิบมาข้อดีหลักของมันเลยคือมันคุมมิชชั่นเก่งเสียงของอาจจะหลงเยอะหน่อยนะตอนนี้คอผมมันแหกแล้วมันคุมมิชชั่นเก่งโยนส่งเข้าไปเช็คได้ทุกมุมในแมปโดยไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงโคตรโกงเลยเวลาYeah, definitely. But I mean, he's still going to be in a position where when you hit that level 60, แต่เมาใครอารามเล่นไม่ได้นะที่เป็น AP อ่ะ But I will say there's a few good power item spikes coming through from the side of Fnatic. Thimble Winter has just been completed and stacked by Wunder. Healing reduction with the sword coming, chainsaw coming out from Brasok as well has been deployed. So this is where, like, if you start fighting now and Chiefs is this far behind the curve, it's just going to be very Fnatic dominated. So I think from the side of Chiefs, if you want to stay in this game, this is where you have to get creative. This is where you have to find ways of winning the game that's not just through 5v5. And what is that then? Well, you're looking towards your side lane maybe, with Tapoon on the Gwen as well, because isolated, he still does wonders. The only thing that would really suck for Chief is if Fnatic gets the Baron out. Oh man, I'm clenching. It's Fnatic. เขาเปิด บาลอนเรียกทีมไฟเปิดไฟส่วนกระบาลนี่ไงคุณเห็นความโกงเมาใครยังเข้าไปถ่วงด้านหลังอะแต่ว่าบางเหมือนกันนะวันเดอร์ออกมาแต่เลือดไม่มีเกาะกันเวทThat bloodline is doing so much work as Tally's escaped and Tapoon has been pushed away. โอ้เรียบร้อยเลยได้มา3 คิวแล้วคาริซ่าไม่ตายฮิวแมนอยยังอยู่ด้วย This is not 50-50 but Fnatic they have to force him out of the pit. This is not a 50-50 with the Rend and the Smite. The advantage is for Fnatic and Arthur has been forced to flash to safety. There are
ใครครับผม on that Baron ได้แล้วบาลอน Jump ฟนาติก right back into the pit off. There's เบ็ด not เขา gonna มา miss ฆ่า it. ฆ่า Baron เสร็จค่อยเอา secure. บาลอนต่อ The ability ได้ to คน play ได้บาลอน silence has เงิน now ห่าง been กัน mitigated. 5,000 โก And Fnatic once แต่ห่าง again กันไม่เยอะนะ showing เพราะว่า decisive play. โดน They healed CS from the Baron. They บาง won the ส่วน fight. They ของ got the objective เลน off. บนแล้วก็ได้ชัดดาวน์มาด้วยก่อนหน้า but นี้ even better and pressure coming out from Fnatic as well, just forcing him away from the pit. แต่ And ก็ you ถือ can ว่า see ฉีดเพิ่ม straight ขึ้น off what the call is from Fnatic. They know สวัสดีครับ they เพิ่ง can ตื่นมาดู teleport. They สวัสดีครับผม want to ผมกำลังจะหลับแล้วฮะ นอนดู Watch Party แล้วจังหวะนี้ ผมไลฟ์มาตั้งแต่ตี 2:30 แล้วตอนนี้ก็ค่อนข้างเจ็บคออาจจะพูดน้อยหน่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันตี 2นะครับ ใครที่อยู่ได้ก็มาดูกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมจบคู่นี้ผมน่าจะไปแล้ว เพราะว่าต้องไปเรียนนะครับ ไปเรียนที่มหาลัย And considering how much you love Maokai, I wonder if anybody out there is going to be willing to Photoshop schoolboy Gulborg in your outfit today. โอ้ Next 20 นา to ทีได้บาลอน Maokai. เกมจบแล้วล่ะ Do you know the Whomping ฟนา Willow? ติกน่าจะได้เลยครับ Do you know it's the name of the Game tree, right? So I'm imagining the Whomping Willow as Maokai, and you're just standing underneath it next to it. Because you've got a lovely, like, just gone to primary school look, your little tie is really pretty, and I just think it'll be really fun because you're such a fan of the tree. Yeah, you know who you are? You're like first movie Neville. That's like who I'm seeing right here coming through now in the game as well. Fnatic getting aggressive with the Baron buff on the top side instead, pushing down on the tier 2 turrets. And right now, not the biggest response coming through. Tapoon's trying to handshake what he can on the opposite Listen side up of and the heal map. that. But let's be real. You're in a 7k deficit here, fighting Fnatic straight on when they have the Baron. It's going to be very ดิซินออก difficult. ตัดฮิล I think มา the best โอ้โห silver ฮิวแมนอย lining แม่ง of ลาบา all ดอน this is the fact แม่ง that มีหน้ากาก contracts were taken very late. แล้วมีคอนมิก แล้วมีลาบาดอนดาร์คซิล7 สแต็ก โคตรรวย โคตรแรง And I think crucially here, when you start to zoom out a little bit, we're in game 5. เล่นกลางแบบมาก เล่นกลางดิฟมากฮะ BO1 single ฮิวแมนอยมันฟาร์มเก่งอยู่ And แล้ว for Fnatic in the advantageous position they built, they still have to close this ที่เล่นอยู่ game ม out. หาลัยอะไร They're in a ข้าวแถว position นั้น where อ they ร่อยไหม can ที่มสว on a โรงอาหาร day ไม่ where อ they've ร่อย had to play with a substitute. ผมเล่นอยู่เกษตรนะ For เกษตรบางเขน Fnatic, they will secure themselves the ข้าวมันก็ second อร่อย at the ดีนะ mountain and แต่ the ผมไม่ค่อยได้ inferno. กิน They've got ข้าว four ในมหา towers. ลัยเท่าไหร่ And อะ their gold คือ lead is up to ต้องบอกว่าไปมหาลัย 7,000. น้อยแล้วกัน You're starting to see two, ส่วนใหญ่ three ไป items ก็ possible. We're starting ไป to see some healing คาบ reduction หนึ่งแล้วก็กลับ built into ก็มากิน the ข้าว inventory แถว as บ้าน well. อะไรอย่าง And เงี้ย that Baron buff. I แต่ mean, มหาลัยเท่าที่ลองมาก็ถือว่ารสชาติใช้ได้เลยในเกษตรนะ มันน่าจะขึ้นชื่อเรื่องของกินอยู่แล้วด้วยป่ะเกษตรอะ You're just saying give and defend whatever we can, but don't overforce ไปเรียนน้อยด้วยผมอะ three items on the Tristana. ส่วนใหญ่ก็แบบลาเรียนไปภาคงานนู้นงานนี้อะไรอย่างเงี้ย เวลาเรียนก็เลยจะไม่ค่อยพอ จริงๆผมควรไปนอนนะ แต่ว่าก็ต้องไปเรียนเพราะเวลาเรียนไม่พอนั่นแหละ โอ้มันเกมมันเริ่มห่างแล้วมันเข้าสู่ช่วงปิดเกมแล้วครับฟนาติกมันเฉียบคมกว่าในจังหวะการเปิดไฟเลนกลางดาเมจเยอะกว่า แล้วตอนนี้คือทีมของชีฟไม่รู้จะเอาดาเมจที่ไหนไปฆ่าฝั่งของฟนาติกเนี่ย Be able to secure it just yet. Tapoon is being pushed away from Humanoid. I've noticed the last few engages, Humanoid is just hunting that Gwen. He's looking to push him out. 5, 2, and 2. 3.5 items completed. 7 stacks on that seal. And like Tapoon cannot find a flank opportunity. He cannot get into the fight because Humanoid's there waiting to push him out. It's one of those things as well in the matchup is the sooner you can bait out the hollowed mist and just disengage and then ผม start รอ the ดู fight. อยู่ว่าจบ That's เกมยังไง really how you want to play that matchup as Humanoid and having น่าจะเอา flash as well เมา as ใครมาเปิด but there's not a lot of แล้วก็ people ดัน able to เข้าไป touch จบ you. Look at the amount of damage he's busting out even through the bomb. Man, that gravity field was so close to landing. Tower's fallen, pushing the top wave as well. The bottom lane doing a whole lot for now. As Tally's going to get some damage back, but Wonder doesn't give a damn. 2-level advantage already. I mean, Tally's level 14 to Humanoid 16. Tapoon 15 to Wonder 16. Everything low is map. just going up. Plus 10. เลิกเล่นแบกสัก2 เลน And we're now looking to see how Fnatic just knock over เขาพยายามจะเท the final เงินให้ structures ทุก for เลน Chiefs. อ่ะมันเกินไปหน่อย Interesting คือป่า start ก็เป็นตัวแบก Fnatic playing at แครี่ก็แบก somewhat ท็อป as ก็ we แบ were กมิดก็แบก expecting. มันเกินไป And หน่อย I do think you want to give some credit to มัน how they แย่ง dissect เงินไป the ครับ plays on the side ทุก lane. ตัวละครต้องการไอเทมมากเกินไป Being beaten up a lot and ในขณะที่ฟนาติกอ่ะ took over. บนกับป่ามันทิ้งเงินแล้วมันให้ป่ามันให้มิดกับเลนล่างไง แล้วเห็นผลด้วยนะเห็นปะเลนกลางมันเกิดโคตรเลย In here, Humanoid has done nothing but walk away. Wasn't able to be held down at all. Tally and Tapoon down to 50% HP. Fnatic, do they want to cut them off? How bold are they feeling? Wonder's got teleport. Level 17 pushing the top lane. 2 members of Fnatic were inside that red buff area, but the minion wave wasn't there, so Upsets brought this along, and it's just pressure for days. I mean, put yourselves in Chief's shoes. They have been
fending off a Fnatic offensive for what feels like 8 straight minutes. They're holding on for now, but the question is how much further can you hold on? Wunder dives on the turret. The Nature's Cross comes out, roots up 1 or 2. Wonder's going low. While the Dark jumps forward. Tapoon does too. No needlework available to him as he used that in the bottom lane engage. Humanoid's been exhausted, forced to flash for his life. The engage comes out and Tally is dead. 1 to Fnatic's Tally. A fantastic มันพลังแห่งทุนนิยมแล้ว upset with the triple, with the เพนตาคิวแรกของเวิลด์นี้ตกเป็นของอัพเซตครับผม เพนตาคิวครับคาลิสตา What a fantastic finish for Fnatic. Upset picks up the 5th and final kill. Hibbiter starts to be taken down and the death timers are too high. The minions are too plentiful. แล้วจบเกมเลยครับ 29 นาที 2-0 on the day with a substitute in emphatic fashion. Fnatic will take down Chiefs. Taking its time. Give it เอาเว้ยวันนี้ and there it is. EU 40 ว่ะ EU ได้ 4 เกมเลย Starting out with a 2-0 and despite ตบมือให้ EU ครับ all the issues they've had, all the questions about this roster leading into มีทีมไหนหยิบซับใส่เลี้ยงบ้างยังไม่มีครับ on the first day, they shot all ซับ the ใส่เลี้ยงโดนเนิร์ฟไปหมดแล้ว ตอนนี้ที่มาคือเลียวนา Leona Nautilus ทีมเล็กต้องเข้าใจว่าทีมเหมียเขาไม่รอเวลาให้คุณฟาร์มจนเล็กขนาดนั้นถูกต้อง แล้วก็เรื่องของวิชันด้วยตอนนี้ที่มีปัญหาซับสำรองฟานาติกภาพส่งดีมากเขายังไม่เจอทีมใหญ่ด้วยครับผมว่าถ้าเขาเจอทีมใหญ่หนักๆอย่างเกาหลี DRX เจนจีไม่ไหว It's looking good for Fnatic and thinking back to the issues they had ทีมเป็นน้อยถวายชีวิตให้เลยเป็นต้านี้จริง They fixed a lot of them. EU win world ตั้งแต่ซีซั่น 1มาไม่เคยได้เวิลด์ ก็หวังว่าปีนี้ได้นะ